O maya se o tātou tāpua i atu i le atua. Vai matinga ina tama matua tau lea foye pa ulawa i latou awe whataritali le ali e toi whafowina lo latou manos eu tātou te talo mo le nganga pa ia o lea tātou wifo mo te talo le nganga pa ia e lo mātou so anisili o mātou whātaritali atu nei la o fio ina ie ulu whale mai te tonu o mātou loto manei o mātou pulunau ina la o fio ina ie tātou tāli sua whātasi te tonu o la mātou Sauniga ina ie mātou aima mā o ona i la o fio pa ia nganga pa ia e fisoasoa ni mai e tosa malo mātou vai whale anganga. Whātou tomu ina o mātou loto i le tomu atoa o la ua fio. Ina ia mātou i loa na tāpua i atu i la ua fio. Ina anganga ma le whamau ni la wā. A wāwa mātou wā lau mau le atu. E ala le suafa ma malu o Yesu ke riso. Lo mātou wali malu mātou whaola. Amene. Tātou pe pese i le tua i le viinga i se lau se fulu le viinga o le atua.
o le paitauina o fiong pa ia ne tua. Tusi mai le whenga inga tuai, lua le tupu, lon mata upo e lua. La u whaitauina le whai upo e iwa, a le whapotpotonga le whai upo sifuru. Lua le tupu, lon mata upo e lua. Te whaitauina le whai upo e iwa. Whaitau le whapotpotonga le whai upo sifuru. O fionga pa ia al tātou tua. Wa uma na la sopo i atu, na whai atu leo e lia ia Elsaia. Whai mai ia PSA se meo te whaia mo oe manu e li avesina ia te oe. Whai mai ai leo Elsaia e wharua mai lo wanganga ia te a. Tusi filia mo le nei tae au mo mai le ngā lue ngai lua. E nā tātou whaitau whiawa wai mai whai upu mua mua e whangata mai le sifuru matoro. Tusi filia tusa ma le whasinonga tusi whaitau waso mo mai le ngā lue ngā la wapostolo e lon mata upu e lua. Nā tātou whaitau whiawa wai mai le whai upu mua mua e whangata mai le sifuru matoro. Wa fiong pa ia tātou tua. O atu foi le aso Pentekoso, sa iai umalawa i lātou le mea tasi, ma le loto ngatasi. Foi loa foi i lātou, lau foi waafi, pese i o le afi ua vai vaina, o nofo i o lātou lunga taito tasi. Sano nofo i Jerusalema tangata iutaia, e o mata tau i le tua, mai nuu o malawa o le lalo langa. Singia uma o lātou mauli, ma lātou wofo ai, o whai mai, whaauta, e leo karilaia e i lātou uma o e tau tala mai nei. O pātia, ma me tai, ma e lama, ma i lātou anu nofo i Mesopotania, ma iutaia, ma Kapatonia, o i fono ma Asia. Ke reta ma Arapi, tātou whalongo atu i ante i lātou lo tautala mai i lātou lavanga ngana i wā venga o le tua. Pai tau whaatasi whai pusutoro, pei tai o isi tau wemu i lātou, whape ane, o nā nei tangata i le waina fau sua mali. Pamanuia mai le tua i le whaitawina o ana fiong pa ia, mai ia te ia pervi inga nei, maaso o malawa e o le whabavau lava. Amen. Se lau iwa sifuru ma le ono le viinga o le tua, o le atatu pese ai.
au te ofu alofa atu, ma au fata alofa atu. I le suafa manu malolo tātou li whaola, Iesu Keriso. I le paia o le kalesia, Samoa matunu I fafo. E whape foi le mai moa tapu I mai o le mamalu o le atunu lau teli. I le nei tapu inga, I le nei lamatai au. Ma lo le langi matafi, I le alofa ma le anga le lei, o le tatu te pau sili le langi. Ia malia I le atua, ia upo ma mawhauwhaunga o le loto o le tangata whatauwa. I le suafa o le atua, tō tasi pa ia, e ta mā le alo ma le angang sa. Amen. Ia whaunga aina, e whai opo mua ma le whai opo e wha sona vaenga. E whai o matua o le launga, I le nei tae ao. E whapealo na whai tawina. Ua atu whoi le aso Pentekoso. Sa iai ma lava I la tau le mea tasi ma le lotonga tasi. O whato tongo ina whoi la tau umai le anganga pa ia. Wa fua ai ona tau tala I ngana ese. E pe ona whoi na mai e le anganga. O le ngana ia te I la tau. O le au o mawhauwhaunga o le nei aso. E lava o le whaasinonga le tusi whaitau aso. Whapea. Whataritali. Ia whataritali. Whataritali ia te ai. O le a o whatari ai. O le ale wha moe alai o na whatari. Tau o le aso le nei. O le aso lo whamana tuina ai e le au kerisiano le lalo langi. Le aso Pentekoso. O le aso o taunu wai folfolanga a Iesu. I le lilingi ifo le anganga pa ia. I lungo o lo na au so. Ma le amatanga o le kalesia. E aso le anganga pa ia. Whatalitali le anganga pa ia. Whatali le anganga. Le anganga o le atua. Whatalitali le anganga. Mai e sulo na uso. Fase fulu aso. Talu ona toi tō mai e su nei leoti. Whamauina lea e tu stala o ngā luenga. Upu ia a Iesu na whetalai ai lo nā uso. O ana upu tau mai. O ana upu te mai ma le whamalos. Le angai vai, le uso. Le tangata tam mai. Tangata lau teli. O te whai na mai a te au tau le mea na whola ina e lo te maa. Ai au tonu nofo I le ai. Te ia wha ofu ina au tau e le mana mailunga. E wha ofu e le mana. Mana o le a.
mana o le anganga pa ia. Awa tau te tuua i Yerusalema, awa lava. O e whatali i Yerusalema. O i o le awhio i whai anganga. Awa nei tau o ea mata lau tau mōli mau. Ia kerisa, malana tala le lei. E au noa ma le anganga. Le anga i tau te le ma whaia se mea. Le ma whai. Mau di whi au. Ai whaatali le anganga, o le mana lea. O te ma whaia ai mea uma. O le ale taimi e lingi mai le atua le mana o le anganga. Taimi ale nā. Pau ale tiu te au tau whaatali. Whaatali. Awale mawalosinga mea e loa alu loa. Whaatali. Ia ia le taimi. Taimi o le anganga, le taimi siri lea o na tāua. Ia se si taimi siri atu o na tāua. Nai lo taimi o le anganga pa ia o le atua. Whaatali le anganga. Wai fua tele maola le ngā luenga o le tala le lei. Male moli mau o le kale tia. O na o le mana o le anganga. E leo no se tangata. E leo no se ata mai po se iloa o le tangata moli mau. Le ai. O le tala inga o le tala le lei. I le fai ese poto tangata. I le tau apalai ai ni ai whai longa maurulunga. Ma le poto salalau o le larulangi, i le ai. Le anganga o le atua. I naua whai le miti a whalau. Aru leo whalau ia Iosefa. Na whailau miti. Ai matua le ai a se na te wha matala ina me lilo. Wa umale ata mai o ai kupito. A o whalongo ia te o Iosefa. I lau poto ma lo ata mai e wha matala me lilo. Ne au au sa wai. E mai le upo Iosefa. Whalau. E le oa. E le oa a o le atua na te avatu se tali a te oi. Ngā luenga le nganga o le atua. A pera foi le fi au le me moli mai. A moe moe le nganga. E anga o whaiwa o le tangata. Whaiwa mata ngā. To i lalo. Ino sia, whaaluma ina. A o whaiwalo filima o le atua. Mea matango fie ia. Mea sili, mea emanuia. E ola ola le ngā luenga. E a taita ina e le nganga o le atua. Tātou ia wanau ni tangata whai ngā luenga. O le au so wanau ni mea whai ngā luenga e vai ma le atoa. A le mana o le anganga i ngā lue. E topo maola le whiau. O na o le mana o le anganga. E mai e le toi whapitoa le sau o le anganga. Nao ni tupu. E le toi whapitoa le lilingi mai o le anganga pa ia. Nao ni perfetta. E le toi whapitoa le lilingi mai o le anganga pa ia. Nao ni osi taulanga. Pe nao ni whamasino. Le ai. E le whapena le taimi lea. O le Pentekoso. Ai li lingi mai le anganga o le atua. I lunga o tangata uma. Tangata uma. O i la tau o lono nofo whātaritali ma le loto taritonu. Whātaritali ma le loto salamomoni. Ta tala atu le loto.
se lu fale mai le nganga o le tua tangata ia o le asau i le nganga a we fa tua o e nofo fatali e talia lona fio mai e an tato va longo ile va lo anga le perfetta o yoelu e mai yoelu o naso muli ane aso e ngatai e uina li lingi mai ai le nganga o le atua ona perfetta le au toa tali o toa wa fine e fai miti o toa ina e lo fa linga e au toa le nganga ho le na sau ya o no tane ma o no fine na toa e tari tonu mo fa tua ngata uma nganga le sai le matanga mai ale taimina fo ina ia le tua le langi ma le laro langi ina wa fenga yo ia ile nganga o le tua le pongi sa ma le ngao tu topu lea o va menga le nganga le na ile ese le nganga nai fenga tuai ese le nganga le i fenga fo le nganga le tasio le tua le o le fa tali ia ile so le nganga fa va venga e mai le tosi le matau sili o loa o ina il whanau ale kalesi i le fisiri lea o ai le nganga pa ia le nganga pa ia o le si fonga o le atua o la ngona i o tato loto si fonga o le atua a o ia lava o le atua o ia o le atua tol tasi pa ia o le tama o le alo o le nganga pa ia o le silea persona o le atua o le nganga pa ia e tutusa i le pule e tutusa i le mana e tutusa i le malos e le ese le nganga pa ia ese le atua ese Yesu o ia lava o le atua e le vaia ia nganga na te whai loa mai le upu moni e loa tino ai le larolangi le angsala e na ia whaasanga tangata umai le atua le nganga o le wha mawhananga ma le alofa ni ia foi keriso o nao le ngā luenga le ngā wha moe tonua le o le au so pe ona ta ua ele tu stala o luka ila na tusi le nei o le tala le ngā luenga le wa apostolo ai fai mai le au sai ile o le tuspa ia ele o tala o le ngā luenga le wa apostolo o Yesu au tala ile ngā luenga le nganga pa ia o le sai ai la tau le metas loto nga tasi le loto fatali le nganga ele na no nofo fatali fa sama noa ele na no nofo ma va ya ile langi ma fai tau aso a fe tau nu mai ai pule ale tua pa wale me al tangata fatali ia taimi sa wele nganga ale ta pena e sauni a tali e ala i tatalo fa tawa nau i le atua fa ilonga o se au fai ngā luenga e mati tiva maongi fa le ngā se au fai ngā luenga e fa tau waa ma le antua toa au fa moe lea se va tomu la tau e le nganga pa ia au penga siri lea le angai le fai ngofia le ala o le awia e le mori mau fai ngata le ala e ma mau le ala lo iei le matui ma le maa e ngawa au ina lavi e le var tangata e le tapena e le nganga i toi fo solo muli fa vai ngofia
le au na wa ofu le mana o le nganga i le fo e le solomungi e o ai le oti tu sala pe tatou te mati tivai fale tino i le a faina ia mau o ai le nganga e toa ai le loto tala fa mauina lea tatou fa longo ai na tomo tangata i uteia le ai e Salema o e no fo i uteia mai lato foi o e no fo i nuwe mamau leo o mai watas poto mai le ai pa ia fa manatu le Pentecoso le ale fa moi o le Pentecoso tu matoi va ai tu le sala il moni tu matoi to manatu le amatanga o lato fo longa mai ai kupito ele vai ngofie ai na osi fenga ma le tu ai lunga le mango sinai ma wina mai ai le tu ana tu la fono e o lai sala elu e o lai fo inu ma o le lalo lai e fuanga lea lato mai e Salema fa manatu le Pentecoso e mai le faitanga a mai alo le tau saminga o le paseka faitau mai lo aso e 5 o le aso e atoa e ai le 5 Pentecoso lea le aso Pentecoso fai longa ina le tau saminga o luai fuor se rega saito ia o tala fia ngai fo i ma le 5 aso talo ona toi tu mai Yesu nei leoti aso la lea tumu ai Salema ai mai saule anganga pa ia pe ole matangi angi manos talili fa longo ai le so pa ole tele ai fa fu se on sa ele se fai lo sa fa fu se te ngata lai no fo fata tali le nga a le fa tu sa le o le ma lo se le nga le nga pa ia pe o le matangi e angi manos a o ina o le ala vole loto mai fe o te ngata o le a foi se ma o longa o lona loto e lulu ina ele matangi e suia ele malosio le ngang pa ia o le tua e tu lolo lona ola fa mau ma liu sua vai lona loto e sili na fa tu tomo ina i loto le au so loto o Sauniga mo le ngā luenga mo le mau leo wa umona lato fa longo awa lato ilo tino wa faali tino mai le nganga pa ia ala le afi pe yo laulo faiva wona nofo i longo le auso i lo mai pe yo le afi ale ma losi le o le tala inga o le tala le lei pe yo le afi o le afi e mu ai le loto o le malosi e usi ai le loto le tangata aia alu le tala inga ia noa ma le nganga o le atua e le ila ai se loto a le whea uta ua lea ua mamoli mai wa fua e ona tau tala le au so inga ngana ese tau tala inga ngana ese o le si lea vaenga o le tala vasoro pito lo fete nai ai mo le mau tau tala inga ngana ese alo wa manatu va venga o faia ele atua a fina ngalo ale nganga paia e fa tau tala oe ngana ese tau tala a ngana i loa mamala malama ai stengat ale fa i longa o le tala le lei wa mo lia inu uma
no o mau le larolangi ia o iai le tala le me tā ua lea o le tautala inga ngana SS e ngai le SS na ia vai mo moli mau le as a le mea pito siri lea no tā ua o le tautala o le au so inga ngana SS o le whiau o le tala le ia o i no mātu no ina ia whao laina le larolangi lea whai mai le moli mau pe tolu afe te ngata o le liwina i le asa o le amatanga lea o le ekalesia kerisiano a fua mai Jerusalema ekalesia o e whatuatua ma muli a Yesu ua tino e tasi a keriso ina ua whatasia e le anganga a lona whamu i moe lea o le misiona le ekalesia ina ia whaolaina le larolani ma alosi vole na manao iai e saia ma ia Elia e lei manao e saia e seisi a mea e lei manao e se ofu a Elia e lei manao e se vai e lei manao e se tupe nao le nganga o le atua ia wha lua mai lo nganga ia tea le nganga whai wawenga te manatu le tala le lele na mu tatou le kalesia e o ia le tele o tau o whengai ma le kalesia i nei o naso o so wa mangalua ai le tatou wholanga e maise o le mori mau i le tala le lei a Yesu pe tai ane o longa lua pea le mana fai wawenga o le atua lea wa fua eo na se malolo tato wa Samoa e malawa fonga i le neitaya o le nafo i le whamanatu o le tala le lei tato whatali i le anganga o le atua o awa vita auli o sa tia ai lo tangata lo wa inga ma lo nu i le mawhai e so malosi o na whawhoi e alu uma lo malosi e uma lo wata mai ma lo poto e ngase ifo ma e eva a le anganga o le atua e maua ai le malosi e ia taimi o le anganga taimi sili e maua ai le file mu maua ai le to malie Samoa malo tatou atuno taimi e te leto e fefe ai pe solo mule e faile mea lelei te le fefe ai e faile mea sao ma faile mea mia tonu na ia manuia isi tangata o lea foilo vai ma le whatawa e ao ina whao sofia o e le anganga pa ia e te malos maua le malos i fou Fea ula wale e tasi mo tātou o taitai o le atunu, taitai o le malo, o le tua lalo o le tala lei, o le taimia e te tula foina ai le atua, le atua o lo whawai ai Samoa, taimi foina ai. E o sofa ia i tātou e le anganga le anga. Te ale anganga o le atua, ai o sofa ia tātou e le anganga le anga. Vai le mian tupu ia sauro le tupu o Israelu. Ina walu ese ma le atua. Wa te a ese le anganga o le atua. O le awano tonu lea na matua sao fai ai le anganga le anga i runa loto. Aisea. Ina wa whaoa ala na nofo inga i le pule a le atua. O le maua sono mapu ma sono malolo. O le mapulo na loto. I mea i le anga ai. Tā vita. Loto mataua ma le ola fia tau i masui. Ngā luenga ia le anga le anga.
na te whao matia tangata mo whano ai. Io le kalisia e Missionary Samoa ma lau wawfonga. O le tala le leile nā. Whaatali le anganga malana musumusonga po whea lava le mea e whai maile anganga tātou te o iai pe o se sae o ai. Pe o se sifo tātou o ai. Tātou tautua ma le tātou au nanga. Tu sa pe o ti ai o ai. Ai sea. O le teita inga le anganga pa ia. Au au tala ato lo ta oto ai manuia mo tato. A pena ho Yesu Keriso. E le wha moe moe le nga luenga whaola. I sona ato atoa. Aina whesili ma whaatali le atua lo no tamaa. Whalango langa o le anganga o le atua i me uma. Nele nausita iai. Au lava i le sa tauro. Ai na toi tō manu malo. Ina ia whaula ina i tātou. Ia manu ia tele ne yaso ma le whamana tuina o le Pentekoso i Samoa ma le larulangi atoa. Manu ia ono Yesu. Amen. Tātou tua vivi i le tua. I le pese e Sauniga.
Si o tātou talo. Talo le whawhitai. Talo le whātoi senga. Mama moli nisi o tātou mana o i le tua. So tātou wifo mata talo i le tua. Le tua tolu tasi pa i ae. O le atua o le tamā. O le atua o le alo. Ma le atua le nganga sā. O le atua foa. Na whaia le langi ma le lalolangi lau lava mana sili ese. Paulo mamalu atala mai le langi. Ai wa whaalia i le vani monimo ngā luenga mamana au lava au. Au a vea lava la ua fio ma mea mātou te nonofo ai le atu pulanga ma le atu pulanga. A lei whana ua o maunga. E lei whaia fwoi e la ua fio le lalolangi. Ma le atu lau. O le atua lava la ua fio e mai le vavau e o i le whavavau. O le atua o le alofa. O le alofa muti vale lava. O le alava alofa ua whaalia i le nei tai au. Ai le ngata i le au aso uma o lo mātou wola. Le mātou wala whai mai le tai au. I le oso ai o le la. Ma le toe ngoto atu. O winga fesuisu ia i o whailonga vaia ia o le matau tia ma le ofofongia o mea na e whaia. Whawhetai le atua alo mātou tamā. E ulawa ina ua mātou whengai ma whamai e peo na awhia aile nei atunuu. Male lalolangi. Ai talofa ua e saunia lava lao le lei. Ma awala e si atua i le vi inga. O le whamanu ma le whanetanga i la ua fio. E ala i le tāpua inga ua whaia nei. O mātou maisi o mātou sula ina alo alofa. O mātou maisi o mātou sula ina alo whamaoni. Ilo mātou wola lo mātou tua. Whawhetai le atua ua tuanai atu wasa mātou awa. Sa whetai ai lau whanau ma whaingatā o le ola. Au lea ua mātou mapu i lao lao. Whainga tauranga a Samoa ua se malua i lo mātou waa i le nei tausanga. Au mawai matuana i le vai aso ua alu i ona wheau. O na ngā luenga ma o na lava singa. Ta lofa o le tangata malana sa hatiae. Ele ngate to tonu o malo. O to tonu o fale whainga luenga. I pisinisi ma kampani. E whapena fo i to tonu o mātou ainga. Ai le whangaloina nei whanau i to tonu o onga. Le whewa i rungo ala te vavave. Le atua e ua malo pule. Malo a fua i la ua maua i lo walofa. Malo wanga le lei lo mātou atuai. Lo mātou atua. E vi ia i lo suafa e le aunoa. Whamanuia lau a fio. Le tāpua inga i le nea fio. Ai mai so le atunu ma Samoa a toa lo whafonga tāpua mai. Ia fusia i mātou mai le fusi lau tele o le alofa mai lau a fio. Le ngata i lea lo mātou atua. O lau e ka le sia mai o nauru se ho i ona tangata alotu uma. Whapena o na iai le mātou, le mana o le mātou te talo i le nei vaenga o le aso. Lo mātou atua, e vi iai lo suafa e le au noa. Whamanuia lau a fio i le ola ma le malosi. O mātou maua i le aso ma le aso. Ai mai se o aso, e whao popo pēa i lo mātou wola.
whawhetai ala ese o lau tamau ainga fuai mai i le sami ma le lau ele e tausi ai lo mātou wola i la le tino si lo na mātou whawhetai ala ua whio tale ni maanga waa Oi fata mau ai ngai nai mātou. O mātou tangata e tau tua ai o mātou ainga. Tau tua ai o mātou nu umale malo. Ai silo na mātou whawhetaia. Se o mātou tau tua ai lau whea umalau ngā luenga lo mātou tua. Ni ia lau a whio. Ono lo whamalolonga mana lo mātou tua. Toi whawhusia ai le malosi e esa maua i ngase. Ai maise o e na awhia i whamai. Pei ona whianga iai maso mātou atunu. Whawhitai maso mātou atunu o Samoa. O e fwoi mai e whai mo mātou tofi. O nā tina e mafuafuanga whatatitia. A wale manuia o tangata lau tele. Vi ia lau a whio o lo walofa ma lau anga le lei. Sa e tai na mai ai e whai ngā malanga lea o mātou au lia vai. I le manuia ma le anga le lei o lau a whio. Lea ua se malua i le waa o Samoa i le nei tausanga. O mātou tu vai le whamna tuina o le ono se furu tausanga o lona tūto tasi. Whawhetai le atua i ruanga le lei. Tari tonu o mātou tangata whatua tua i ate oe. E le o le malosi. E le o le fita. Ai o lo lavanganga pa ia ua mawhaia ai mea umalava. Whawhetai ua whionga pa ia. O le tusi ele e umalo nao ngā. O lo o iai upo le ola. E a oao. E ai, e whatonu, e whapoto ai i mātou i lo wame o tonu. Mi ia le mana olo wanganga pa ia. O lo mātou whasoa ane sili. E au mai le mautinoa ama le malosi. Whatupu ai lo mātou malosi, mātou te atu ai. I whainga le fili mana whaososonga. Ai lo mātou whawhetai sili i lo mātou tua. Lea li ie, ona o le whaolatanga ana e tā pena ina. E ala i le soifua ato atoa o lo walopelo i Jesu Keriso. Na o foina mai e tongi ola ai e angsala le lalolangi. Lo mātou tua e tatalo. Tu mau atu pēa i lau fio o le vi inga. O le mana. Nei, se ia o i le whaavavau. Whaavavau lava. Le atua oe o lanu mangangana. Le tamaa o le whaavavau. O le alii o le file mu. Wa mātou whaasifo atu le nei tua la o le tae au le atua lo mātou tamaa. Ma mātou o mai le awa mari mi ngāo i o ruma. Mātou tau tino lau o fio o i mātou lava o se whanau leanga. O i mātou o se whanau se se. O le foto leanga ma se se i mātou ruma o lau silafanga lo mātou o tua. Le ala leo la mātou whaalata i le awa mari mi ngāo. Ma wala au ane whaatonga i lau o fio. Wha mole lo mātou tamaa. Se i e lo whamai. Wha ngalo lo watunu. Wha ngalo tangata. Tele malea noa i o mea mātou te iloa o mātou o ese i malau fio. Mātou fia tau lo mamalu malau sili ese. A o le fua atu ia te i mātou lo fina ngalo e peona e tau mai ama wha ailoa ia te i mātou ina ia mātou ola masava wadi ai. Mātou wala au le atua lo mātou ta mā wha mole. Te e lo whangia wha mā ngalo i mātou
I lo mātou le a apa atu i o mātou uso a tangata. E peo na lātou fia maua le fisosoanu. Ia au alo mātou mata ia te i lātou e peo na e whetalai. Ia whapea na mātou alo lofa atu e peo na e alofa mai ia te i mātou le atua lo mātou tamae. Whamangalo le i fo ngalo watu nuu lo mātou tamae. A mata mai ona taitai. Se iau o lava i se ua au pito i titi. Mātou manatua fo i le neitu aso. Ina ia iai lau whaamangalonga i taitai o lau e kālesia. Mai ona taitai se iau i ona tangata lotu uma. Ia tofu sia i mātou ma whaatanga. Sina mata ua o le toto Iesu ke risolo mātou a rifa ola. Sau nai mātou lau whanau leanga. Whaamangalo mātou se i mawhauwhaunga o mātou loto. Ia e maise o le whatuwhatua i o manatu malangona e leanga i o mātou uso a tangata. Mātou te i o e amatal tono nei mea uma. E leo se mātou, e leo se mea mai lau fio. Ia ua mātou tadia ma le moni o mātou loto musumusunga ma le tua lalo le li i o lalolangi. Mātou whaasili le ti apolo ma na musumusunga le tele o taimi. Ai whaangalo lau fio o se sila o fufonga alofa ia te i mātou ro mātou tamae. Mātou wala au ina ia iailo wanga le leitau muli ia te i mātou. Whaamanuia ilo watu nuu. Ia e maise o le neisa au ninga e pei o na mātou. Ofo ina atu le neita e au ina ia pale la e iei o le atua lo mātou tama. O mātou talotalonga ia e lātou sofa pele o Iesu Keriso lo mātou alii. Ma lo mātou whaola. Le atua lo mātou tama. O laua fia lava o le lofa fua. Le lofa muti vale. Ma le lofa tūnoa. Mātou wala au atu i laua fio. Se e whamanuia i le ama malu o le malo Samoa. Ma le masiofo. Le pale mia ma le kāpeneta. Masui Iosifano uma o le pale mene. E iate i lātou le tumu ato atoa ma i laua fio. Le tamau ainga i manatu malangona. Le whamaoni ma le alofa. Ma whaamoe moe le musumusunga lo nganga pa ia. Whamanuia le whamasino sili. Ma le ofisa o whamasinonga. Fo ai le maue tele. Le whamaoni ma le loto matala. Ne o lātou whai ai o lātou tiute. I le moni ma le whamaoni. I lo lātou wala awina. Mātou wala au i la fio. Si e whamanuia i taitai o so se kālesia ke visiano. I Samoa nei mātou nuu e mamau. E fōa i le lotu tele. E tā lai ai lo fina ngalo. Ina ia maua i pea ni a nganga si tele. Molo mā lo e whaabawau. Nai o mātou matua tausi. Fōa i ni asu si tele. Leo la tului mai laua fio. Wha loto tele ina i lātou. Ma wha tupu tele ina lo lātou fia. E au na atu i laua fio. Awa o laua fio. O le pule au. Whamanuia i le lo mātou atu nuu. Mai lava i maunga te tele se ia o i se au pito i titi. I Samoa, ma so o se tuni manu o le nei lalo langi. Fua i le manuia ma lo file mu. Mea mātou whanau tu inatu i awa onga. Ia iai le anga le lei o lau fio. Fua i ata i lātou le poto ma le ata mai. Ma le whaau tauta. Ia o lātou i loa ai. O laua fio lava o le whapongai o le poto, ma mea le lei umalava. Fo i pea le vi inga i laua fio. Le lalolangi ve vesi, whamole tama, musu ia e lo wanganga pa ia. Se file mu, ina ia ola fia tangata uma. Maso i fua sao loto. Anga le lei laua fio. Ia i la tōlo o mana o mia lau sosoani.
I maota ngase ma so se mea lava ia vea tonga fitinga alii ma te maitai fo mai e ala tu ai le whaamalo longa mai la ufio ati nae le malo le kalesia no uma ainga se ianga le leila ufio ma fata unu uina i le manuia le suinga o le tau i le ngonga o iai le nei vai tau i e foai mai le lotu tele mātou te ai ma foai mai e la ufio au wala ina i o mātou fo i ai i a whawhita uri whama whana le anganga o la ufio i a i la tou ua maua i whaanoanoanga o no mafutanga ua vala o no lau vala au pa ia le upu fola o le nei aso i alu ma le mana aua nei tō fatu moa naina ai o se fatu e pa ui se ele le lei e tupu mafua fo i atu ai le vi inga i lau fio le nala mātou te talo te mātou te ofo ina atu whātasi ma te talo le te ngata lava ia whaia i ailu whina ngalo ai aua lava o mātou loto e la atu la mātou te talo le suafo Jesu ke risolo mātou alii ma le mātou whaola Amen I pese se lau ono sufitu tātou tutoa i pese ai
Sauniga Samoa Sapati Aku punya desa Sauniga kalau aku mulai dia mengajar pasal aku boleh tinggal itu kemarin itu saya kalau dia macam mana macam pakai semai orang ini itu orang dia itu yang macam orang yang orang itu macam dia macam ayam itu Manual macam awal pada itu mereka macam sosial lain dia macam aku pada sejak malam macam itu kuayai berlaku malam pada sejak dia macam mau sekali kalau dunia pada sejak semua mereka Leo todo falta y la y su peso estamos hoy en el reto para de todo no payaso y lo nauso o lo chino le neo tofi e fai masui o to fai le nei mea fai ma fa manatunga ya te ia so ma to te ai O mana lato ai si tiele Yesu le po le fering fo le ai lo toto. O feta la yatu lo na so. Le po le nei le fering fo le ai lo toto. E au to fai le nei mea e fai ma fa mana tunga yatia. E so ma to te fein wai. Wa so ma to te ai le nei a reto tofi. Ma feino le nei Tau te whai loa tuai, e maliu o le ri. Malona toi tu mai. Malona toi a fio mai i le larolangi. Ma le awha pena foi ona tātou talia. E tusa malona whātonu. Tu lai te akono. A maua le areto, te lia loa ma le loto whaafitai. O atu ia o tau ma le manuia o le li.
maua le waina talia lo ma le loto whaakitai. O atu ia o tau ma le manuia o le li.
Tātou whāwau le tālu. Mai au na mātou whātau nō lau polo inga le alie. Au mātou toi wāla watu I lo soa ni mai ngā ngapa ia. Ina ne ngalo ia I mātou le tāua o nei mea alofa. O le whātusa o lo tino mo lo toto. Ia whapena na mātou tawawe na pea I o mātou loto. Ia mātou tutupu ai le whātua tua o fua mai ngā ruanga le lei. Ia mātou wola I lo vi inga. Ia la ia ke viso Yesu. Amen. Pese tau se lau lima sufa tātou te whaiwa.
tatou whai o le tano. E talia mai le ali e, nei mea lofa ua fua inatu I la ua fio e o tangata, e whamanuia le ala ua whaia ai lalo lau teita inga, mo le vi inga o lo suafa. E lunga I lau e kalesia, ma lunga o Samoa mo le lalulangi atoa, le lofa tu noa la ua fio, le leo Yesu Keriso, ma le lofa o le tua, atoa ma le mafutanga whatasi ma lo nganga pa ia, nei maso malawa se iao I le whavavau, le whavavau lawa.